Hello, sgoilearan, ciamar a tha sibh? A bheil sibh gu math? Tha seachdain eile againn, sgoilearan, seachdain eile aig an taigh. Tha mi an dòchas gu bheil e ceart gu leòr. Tha sinn a' dol a dhèanamh na làithean agus an teòthachd agus an t-sìde a-rithist. So seo leam, is mi, 's dòcha gun seinn mi òran an toiseach, an seinn? Tha, 's dòcha gun seinn mi: Madainn mhath, madainn mhath, ciamar a tha sibh? Tha gu math. Madainn mhath, madainn mhath, ciamar a tha sibh? Tha gu math. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an guth agam a' fàs rud beag squawky, 's chan eil mi an dèidh a bhith a' seinn son ùine mhòr, mhòr, mhòr. Ok, sgoilearan, seo agaibh na làithean aig Miss NicPhàil a-rithist. A bheil cuimhne agaibh? A bheil sibh gam faicinn, sgoilearan? Seo iad. Tha e rud beag soilleir, nach eil? So bha sinn a' dèanamh Latha na Sàbaid, Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine is Disathairne. Agus dè an latha a th' ann an-diugh, sgoilearan? 'S e Diciadain a tha Miss NicPhàil a' dèanamh. Diciadain. Diciadain fad an latha. Ok, sgoilearan, so seo agaibh na làithean. Tha fhios agamsa gu bheil fhios agaibh air seo. Tha sibh math, math air na làithean agaibh. Nach eil? Agus coimheadaidh sinn air an t-sìde cuideachd. A bheil cuimhne agaibh air an t-òran? An-sa, a bheil cuimhne aig Miss NicPhàil? Bidh sibh a' dol ceàrr leis uaireannan, ach faodaidh sibhse mo chuideachadh. Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? A bheil an t-uisge ann, a bheil i grianach, a bheil i sgòthach? Dè do bheachd? A bheil i gaothach, a bheil i tioram, a bheil i reòite mar an t-sneachd? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Sibh ag iarraidh dèanamh aon turas eile? Dèan sinn a-rithist e. Fuirich a-mach gu bheil Miss NicPhàil na bileagan uile air ais anns an òrd cheart agus nì sinn a-rithist e. Ok, sgoilearan. Bheil sibh gam faicinn? Fuirich gun slaod mi seo a-mach. Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? A bheil an t-uisge ann, a bheil i grianach, a bheil i sgòthach? Dè do bheachd? A bheil i gaothach, a bheil i tioram, a bheil i reòite? Sibh gam faicinn? Mar an t-sneachd. Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Uill, an-diugh far a bheil Miss MacPhàil, tha i rud beag gaothach agus tha grian ann. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil i fuar, fuar, fuar. Seo agad an teòthachd. Tionndaidh mise an iPad. A bheil sibh a' faicinn? Cuimhne agaibh air an teòthachd againn, air an chart? Bha sinn a' dèanamh àireamhan 's a' faicinn dè seòrsa sìde, so cha chreid mi gu bheil i bho neoni, chan eil reothadh, freezing, chan eil reothadh ann, so bidh i shuas an seo, 's dòcha nach eil i ach aon no dhà, ach feumaidh sibhse faighneachd do Mum 's a Dad dè an teòthachd a th' ann an-diugh. Ok, sgoilearan? Tapadh leibh, sgoilearan, son a bhith ag èisteachd agus chì mi a-rithist sibh ann am video eile. Tìoraidh!